I salute una well well. This one na Waka 24 news wey dey for inside Benin for Edo State. Na me wan yarn una, una pikin, Dustin Ukuse Asawa, na be my name. The Okarele and the youth of Obake ne Okanpo community wey sit down gedegede for inside Edo State for Ward 8 for inside Ikpoba Oha today don beg the Omonoba Nedo Uku Akpolokpolo Oba Ewuare the Ogidigan the second and the executive governor of Edo State, Mr. Godwin Nogegase Obaseki. Dem talk the tori today for inside their community for the matter wey shele, wey dem talk say e just complete 20 days wey their pikin, wey dem know as Mr. Tony Eyoze, wey e dey the age of 43 years, wey unknown gunmen don carry am since March 19, 2023. Hear the report. Obage youth don cry come out again over the missing person, Mr. Monday Arende and Iyabo Owenaze, Faith Naviama and Godwin Omorigi today don beg the Oba of Benin, Oba Ewuare Ogidigan the second. The people wey really beg the executive governor of Edo State, Mr. Godwin Nogegase Obaseki, don talk say fear still dey inside Obage na Okenkporo community for inside Ward 8 wey dey inside Ikpoba Oha for Benin. Dem don really cry out for today, wey make am 20 days after unknown gunmen don come carry Mr. Tony Eyoze comot for inside the community. Dem carry Mr. Tony Eyoze with ML 4MATIC vehicle wey get registration number MUS B246 HL, Lagos, ash colour. The youth come beg various security body make e help dem for inside Edo State, make dem fit find Tony Eyoze. Zina wala, no area wala wo wo ni wa forgive wala. Ọmọ mọ, ọmọ amẹ, ọmọ tiẹn, ọmọ ẹya, ọmọ si, ọmọ ẹyọma, wala wo wo, ọmọ ẹji. Eno area wala, uye wa mi na ya le ku wala wo wo, wa help wala o. Nigeria people or whosoever that kidnap our brother, they should release the boy for us. We are still pleading by now. We have not heard from our brother. Please, so we beg, whoever we have, whosoever that know. So please, release him for us. We are Anything wey our brother Tony Eyoze do, make dem abeg, make dem release am. We dey miss am for this our community. If tomorrow or next tomorrow e go come out, like so e don reach 20 days. We beg every community who see am, e like una come and call us. Our number dey. Or make una go police station. Any Obage people una dey find am. We don see am, we go come carry am for una put am. Eyoze, wherever e dey, state government, Governor Obaseki, abeg, Godwin Obaseki, no ase lao. Kame ma aso gba so azebri gwa la wo wo. Na be kena me ma wo amie na. Ama mie na for 20 days. La wo wo anywhere wa ya ti help ma. La wo. Because this our brother, he get family, he get pikin, he get papa, he get mama, he get brothers and sisters. We the youth, ever since wey this thing happen since on the 19th, we no get rest of mind again for the community. So I dey use this medium dey beg Edo State government. I beg anybody wey know say this person dey in care, Tony Eyoze from Obage, abeg make una release am for us. Community for inside Edo State, when dem dey plead on behalf of Mr. Tony Eyoze, the people still dey beg the abductors say make dem do the needful, no matter how the man sin big reach, dem say make dem forgive am. The people also talk say, no matter say the man e offend any man, any woman, make dem because of the children and the elderly age mother for inside the community, make dem leave am. The people for inside Obage community today stand with their pain, talk say they really cry because today complete 20 days wey dem take abduct Mr. Tony Eyoze for inside Obage. Abeg, the people dey narrate their deed to Waka 24. They talk say tears and water na be wetin dem dey receive every day. Inside Obage Nokankporo community, na me, Dustin Ukuse Asoma, reporting Waka 24 TV News. That one na the news for the hour of 8 o'clock for this evening. I salute una well well. My name still remain Dustin Ukuse Asoma. For on top of Waka News, you go fit call us for the number wey dey on your screen, or you go fit send i report to our studio for inside Benin. And you go fit follow us on our different social media for Facebook or for Instagram or YouTube, Waka 24 TV. My people, make una remember say the unity of our dear country, Edo State, lie between me and you. If you see anybody dey waka kurukere, make you report am to security agents for inside Edo State. My people, once again, I salute una. Una good night.